Noj qab nyob zoo ib tsoom ntseeg txhua leej txhua tus, zoo siab tau los ntsib peb dua nyob rau saum YouTube no. Yog li ntawd hnub no kuv yuav rov los nyeem Thov Peb Caw peb sawv daws mloog ua ke. Yog no yog thawj zaug uas koj los pom kuv tshooj YouTube, thov pab nias rau kuv thiab thov pab qhia rau txhua leej txhua tus kom lawv los koom nrog kuv tshooj YouTube thiab, vim hais tias kuv yuav muab nyeem Vajtswv txoj lus ua ntu zus, txhwb saib txhaj yog cov uas tsis paub ntawd. Thov pab qhia rau txhua leej txhua tus kom lawv los koom nrog kuv. Thov ua tsaug ntau. Chiv Keeb tshooj 6. Thaum neeg huam vam coob rau hauv lub ntiaj teb thiab muaj ntxhais, mas Vajtswv cov tub pom tias neeg tej ntxhais zoo nkauj heev, lawv txawm tuaj yuav coj ua lawv poj niam. Yexaub thiaj hais tias, Kuv tus ntsuj plig yuav tsis nyob hauv neeg mus ib txhis, rau qhov neeg yog nqaij tawv, lawv hnub nyoog yuav nyob 120 xyoo xwb. Thaum ntawd thiab yav tom qab, cov neeg Nefilis nyob hauv lub ntiaj teb, yog thaum Vajtswv cov tub nrog neeg tej ntxhais pw es yug tau me nyuam. Cov Nefilis ntawd yog cov neeg uas loj siab, tuab thiab muaj koob meej thaum ub. Yexaub pom tias neeg tej kev phem loj kawg nkaus rau hauv lub ntiaj teb, thiab pom tias lawv tsuas yog pheej xav zaj phem rau hauv lub siab mus li xwb. Yexaub khuv xim qhov uas nws tau tsim neeg rau hauv lub ntiaj teb, thiab nws tu siab heev. Yexaub thiaj hais tias, Kuv yuav muab cov neeg uas kuv tau tsim los lawm txhuav pov tseg hauv lub ntiaj teb, tsis hais neeg thiab tsiaj txhu, thiab tej tsiaj uas nkag hauv av, thiab tej noog uas ya saum nruab ntug huv si, rau qhov kuv tu siab qhov uas kuv tau tsim lawv los. Tiam sis Nau-as yog tus uas Yexaub txaus siab rau. Ntawm no mus yog Nau-as caj ces. Nau-as yog tus uas ncaj ncees thiab hauv nws tiam neej nws tib leeg ua zoo. Nau-as nrog nraim Vajtswv. Nau-as muaj peb tus tub, Xeeb, Has thiab Yafes. Vajtswv pom tias tag nrho lub ntiaj teb phem tag huv si thiab ua liam sim ntais ntuj puv nkaus ntiaj teb. Vajtswv ntsia ntsoov lub ntiaj teb mas pom tias phem kawg li, vim yog ib tsoom neeg ua lawv lub neej phem tag rau hauv lub ntiaj teb. Vajtswv thiaj hais rau Nau-as tias, Kuv txiav txim siab lawm tias kuv yuav ua rau tej neeg puas tsuaj tag huv si, vim yog muaj kev lim hiam ntais ntuj puv nkaus lub ntiaj teb yog tim neeg. Saib mas, kuv yuav ua kom lawv thiab lub ntiaj teb puas tsuaj ua ke. Koj cia li muab ntoo thuv kaufaw ua ib lub nkoj, thiab muab kem ua tej chav thiab muab roj ntoo luam sab hauv sab nraud huv si. Koj ua lub nkoj raws li no: yog ntev 300 tshim, dav 50 tshim, siab 30 tshim, tseg qia ib zaj saum lub npoo nkoj siab li 1 tshim, ua lub qhov rooj nkoj rau ib sab, thiab ua peb txheej, ua txheej ib, txheej ob, txheej peb. Rau qhov kuv yuav tso dej los nyab lub ntiaj teb, yuav ua kom txhua yam uas ciaj sia ua pa puas tsuaj tag huv si hauv lub qab ntuj. Txhua yam uas nyob hauv lub ntiaj teb yuav tuag tag huv si. Tiam sis kuv yuav cog lus ruaj rau koj thiab koj poj niam, koj tej tub tej nyab huv si yuav nkag rau hauv lub nkoj. Coj txhua yam uas muaj txoj sia ib yam, ib nkawg, ib tug maum ib tug txiv nkag rau hauv lub nkoj kom thiaj dim txoj sia nrog koj nyob. Txhua yam noog raws li nws yam thiab txhua yam tsiaj raws li nws yam thiab txhua yam tsiaj uas nkag hauv av raws li nws yam, ib yam ib nkawg yuav los cuag koj kom thiaj dim txoj sia. Koj yuav sau qoob loo mov noj txhua yam khaws cia rau hauv lub nkoj thiab tej tsiaj txhu nas noog noj. Nau-as ua txhua yam raws li Vajtswv kom nws ua.